Сено, млеке, сир, они живе у фарми, али понекад могу да живу ко баба и ко деде. Они могу да јаду, мислим да воле да дају децима млеко. Некад кад се не луте, нечу да их пусту. А овце могу некад да не праву неку капу или шапу. Ili neke rukavice. Sa travom mislim, da se one hrane sa travom. Da imam mleko i meso, ne. Bele i crne. Varni. Od krave mama se zove tele, a od ovce se zove... Zove se... Što sam ono rekao prije? Zove se jaginje, jeste. Moja majka nije čera, ne vole ih majka moja. Nekad uzme neku kokošku pa ispeče, a moja krava jednom me puštila jednom da hoda sa njom, jednom sam ju mazila. Moja krava je bila djevojčica nekad, a sad je opet djevojčica. Zvali smo je opet Indreja. A nekad smo je zvali. Nekad smo je zvali Andreja. Pa ona tako ima ime, smislili smo je. Pa deda mi je rekao i ja sam rekla može. Pa smo onda ostali to ime. Ne možemo da promenimo ime. Samo tako. Ja ne volim sir, samo mleko i svašta nešto drugo. Kraj!